México este vendaval, respuesta inmediata de los nuestros después de ese par de cachetada. A los 36 y 38 los goles de Bellingham, llegó Quiñones a los 41. Tiene que ser gol con la cabeza. Llega al centro de la pelota. Buena atención. Que ya la va buscando Jiménez del otro lado, está parado, la toca con